Malu hkrat ai, anhte Yesu Hkristu mying de, anhte nawku daw jau sit shang lu na matu, anhte myit masin ni hpe, hkyen lajang let, anhte nawku daw jau sit shang nga ga. Tawng nnan, Chyum mungga, sumwi hti nga nngai, 99 lang na, shakawn kungdawn laika, 32 lang, 32 lang hti nga nngai. 35 hte, ndin a ga, namuk tara hte de a hkrung mahkrung, awng hte gaw shi hpe shakawn kungdawn nga mu ga, Karai Kasang gaw Ziun hpe hkye hkrang la ai, hkye hkrang la nna, Yuda a mare ni hpe ye ya nga mu ai. Dai ni hta e shanhte nga nga nna, madu, madu lu na ra ai, anhte. What the Lord is doing and continue to change your Let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich. Let the blind say, I can see. What the Lord has done in me. Let the weak say, I am strong. Let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich. Let the blind say, I can see. What the Lord has done in me. Hosanna. Hosanna, Hosanna. To the Lamb that was slain, Hosanna, Hosanna, Jesus died and rose again. Hosanna, Hosanna, to the Lamb that was slain. Hosanna, Hosanna, Jesus died and rose again. To the river I will wade, there my sins are washed away. From the heavens mercy streams, of the Savior's love for me. I will rise. I will rise from waters deep into the saving arms of God. I will sing salvation song. Jesus Christ has set me free. Hosanna, Hosanna, to the Lamb that was slain. Hosanna, Hosanna, Jesus died and rose again. Hosanna, Hosanna, to the Lamb that was slain. Hosanna, Hosanna, Jesus died and rose again. Let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich. Let the blind say, I can see. What the Lord has done in me. Yawng ngwipyaw nga u ga. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Bai na, dai ni Karai Kasang hpe tsawra let e nawku daw jau nga ai, tsawra ai kanu kawa ni yawng hkra hpe mung chyeju dum ai lam hpe e tsun mayu ai. Shawng nnan daw hta e chyeju dum ai lam hpe e tsun mayu hku re ai. Ngai hte nu raw hpe e hkungran ga shaka la ai, Karai Kasang kaw e ga shaka la ai kun hku de lam hpe e awng dang hkra woi lit la ai, anhte a TKBC hpungwai sara kaba Reverend Doctor Lazuk Dau Hkawng hte e, TKBC hpung kawngsi myit su salang ni, buga hpung kanu kawa ni, hpung hpya ji man mahkra hpe e, grai chyeju dum lam hpe e tsun mayu hku re ai. shata masum tup ndai Japan mungdan kaw e nga lu sa du lu hkra, shaga ya ai, lit la ya ai, Horizon Chapel hte e, TKBC nawku hpung hpe e, chyeju dum ai lam hpe e, tsun mayu hku re ai. Ya ndai praw 10 ya shani, du na bat 4 ya jahpawt gaw, ngai Philippine mungdan de e bai wa di na, ya hpaji hpe e bai matut hkaja mu hpe e matut na galaw na re ai. Re ai majaw, ndai shata masum laman tup, kabu gara hte e rau sha hpawng de lu ai, kanawn mazum lu ai, ahkaw ahkang hpe jaw ya ai, shachyen shaga la ai, kanu kawa ni mahkra hpe e grai chyeju dum ai lam hpe e tsun mayu hku re ai. Matut na mung akyu hpyi myit dum nga ya mi, grau na gaw, ndai nu raw hpe e, hpung masha langai re hte maren mung, magam gun dinghku kanu langai byin wa hkra, matut na mung shi ning kaw naw nga ai ahkying dan hta e, lam matsun madun nna, ra ai mai kaja ai amu magam bungli hta e matut na jai lang ya mi, ngu nna tsawra ai kanu kawa ni a lata hta e matut na mung bai hkungga la ra hte e bai lajin ai hte ap ai hku re ai. Ya an hkawng kaga ga nga ra ai aten jahkring mi nga na re. Rai jang gaw, dinghku madu jan hte jahkring mi gan hka na re nga hpe sawn yang gaw, myit gaw nau n pyaw le. Rai timung, ngai galaw ra magam amu hte e, ning kaw e, ngai hkrai gawk langai kaw e, shani dum nga lagawn ai hpe bai sawn yu shaloi gaw, grai wa mayu taw nga ai. Dai gaw byin taw nga ai. Gara hkrum rai rai, tsawra ai kanu kawa ni mahkra hpe e, grai chyeju dum ai ngu lam hpe e, tsun mayu hku re ai. Rai jang, mi re anhte hti maw wa ai Chyum daw hte maren, dai ni na Karai Kasang a mungga hpe e jawm myit yu ga, ngu hta e, ngai hku na lata san da ga baw gaw, nye a amyu masha ni hpe dat dat mu, let my people go. Ndai Egutu mung kaw e Israela masha ni bawng dung nna, jam jau hkrum nga ten hta, shanhte kamsham ai Karai Kasang gaw grai hkyik hkam ai, hpara ni mahkra hta grau hkyik hkam ai hpara, hkawhkam ni mahkra hta grau hkyik ai hpara Karai Kasang re ai, ngu hpe kamsham ai amyu ni wa she, masha ni e dip ai kata kaw e rawng nga ra taw nga. Rai jang, nanhte kamsham ai Karai Kasang gaw grai hkyik ai, ngu ai hpe sakse hkam na matu yak taw nga. Hpa majaw, masha ni e dip da, npu kaw ta kaw e rawng ai amyu ni a Karai Kasang gaw grai hkyik ai, ngu jang gaw, dai ahkying dai aten na hku nga jang mung, hkap la na matu. Hpa majaw ta, nye a amyu masha ni kamsham ai Karai Kasang gaw kati hkyik ai, kati kaba ngu hpe gaw, shanhte gaw majan gasat ai kaw dang ai, dang shangun ai Karai gaw hkyik ai. Dai hpe gaw shanhte tatut mu nna, makau grup yin mungdan ni a lapran gaw sakse hkam ai rai nga. Rai jang, ya ndai Israela amyu masha ni gaw, masha ni a kata kaw nga nna, Karai Kasang gaw grai hkyik hkam ai, ngu nna sakse hkam na matu n-gun n nga. Re ai majaw, Karai Kasang gaw Mawshe hpe tsun ai, sa tsun su, Hparao hkawhkam hpe, Karai Kasang hpe daw jau lu na matu, nye amyu masha ni hpe dat dat u, dat dat mu, dai hpe sa tsun u. N dat jang, hpa baw byin na, dai hpang gaw naw lawm ai. Dai hpe gaw dai ni n tsun sai. Rai timung, tsun mayu hpa baw ta, dai ni anhte galaw na lam, dai ni anhte hpyi lam, dai ni anhte lu su na lam, dai ni anhte hpaji kung kyang na lam, dai ni anhte hkam kaja na lam, amu kaja lu na lam, akyu hpyi lam, mahkra ningpawt gaw hpa baw ta? Karai Kasang a mying ningsang hpe daw jau na matu, dai rai ra ai. Karai Kasang a mying ningsang hpe daw jau na matu, nye a amyu ni hpe dat dat mu. Karai Kasang gaw dai hpe tsun shangun ai Mawshe hpe. Dai ni anhte tsun ai, dai ni anhte hpyi lam, galaw lam mahkra gaw, Karai Kasang a mying ningsang hpe daw jau ai lam, Karai Kasang a mying ningsang hpe shadan ai lam, ndai lam rai ra ai. Ndai kaw re ai shaloi, Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe e, awng padang hpe e, jaw ya na re ai. Re ai majaw, Mawshe hku na me e, Egutu hkawhkam Hparao hpe sa tsun ai gaw, Karai Kasang hpe daw jau na matu, nye a amyu masha ni hpe e, dat dat mu. Karai Kasang a mying ningsang hpe shakawn na matu, shagrau na matu, akyu hpyi na matu, Karai Kasang lata la ai amyu ni gaw hkyik ai galu kaba, Karai Kasang hpe kamsham ai dinghku gaw ngwipyaw simsa ai, Karai Kasang hpe kamsham ai anhte Hkristan hpung masha ni gaw kabu gara ai chyeju hpe hkam la lu ai, ngu hpe e sakse hkam na matu, anhte hpe e tsinyam tsindam kata kaw nna, gyit hkang ai kata kaw nna, agung alau kata kaw nna, roi rip ai kata kaw nna, dat dat mi. Hpa majaw, ndai kaw ai ga shadawn langai mi hpe ngai tsun da, ka da. If we are not free, no one will respect us. Ndai gaw, ya na India ndai President rai nga, Abdul Kalam nga shi tsun ai re. Anhte ni lawt lu lam n nga jang, kadai anhte hpe e hkungga na, kadai wa masat masa galaw na, e ndai re. Karai Kasang tsawra ai shinggyim masha ni lawt lu lam n nga jang, Karai Kasang mung shi hpe e n tsawra, Karai Kasang hte daw hka taw nga. Hpa majaw, shinggyim masha gaw yubak mara kaw lup taw ai, n lawt lu re ai majaw, Karai Kasang gaw shi hte matut mahkai na matu yak ai. Re ai majaw, Madu Yesu Hkristu hpe e, dinghta ga de e, ndai yubak mara kaw lup mat ai shinggyim masha ni hpe shapraw la na matu, shalawt la na matu, Yesu Hkristu hpe dat dat ai. Re ai majaw, Yesu Hkristu a marang e anhte gaw yubak mara kaw lup ai kaw na lawt wa na, Karai Kasang a kashu kasha, Karai Kasang e masat masa galaw hkrum ai Hkristan hpung masha ngu tai wa, ning re ai uhpung uhpawng kata kaw anhte shinggyim masha hku sak hkrung lu na matu mung, anhte gaw lawt lu ai ngu chyeju hpe hkam la ra. Lawt lu lam n nga wa ngai gaw, masha langai re, ngai gaw hkyik hkam ai masha re, hkyik hkam ai amyu re ngu tsun timung, hpa baw rai, masha wa gaw dip da hkrum ai masha, htawng kaw rawng nga ai masha langai hpe e, nang gaw masha langai re ai ngu nna, shi hte e rau sha madang bung ai hku na, matut mahkai, shi hte kanawn mazum na matu, n mai byin nga ai. Shinggyim uhpung uhpawng gaw, re ai majaw, anhte ni n lawt lu yang gaw, kadai wa anhte hpe hkungga na? India na tam mada wa dai hpe tsun ai. Dai ni anhte ni, Madu Yesu Hkristu kaw hku nna me e, anhte a wenyi hkumhkrang hpe shalawt nna, Karai Kasang hpe kamsham nna, Karai Kasang a kashu kasha tai nga ai ni re hte maren, Karai Kasang gaw hkyik hkam ai wa re, anhte kamsham ai, anhte nawku Karai Kasang gaw hkyik hkam ai re ai ngu hpe anhte gaw lawt lu ai uhpung uhpawng langai hku nna, anhte gaw sakse hkam ra. Re ai majaw, nawku hpung ngu byin wa, Htawra n kamsham ai ni hte kayau kamya nna, n mu mada uhpung uhpawng kaw nna pru sa nna, Karai Kasang a uhpung uhpawng, Karai Kasang a kashu kasha ni hpawng de ngu gaw, ngwipyaw ai, kabu gara ai, mahkawn shakawn ai, akyu hpyi ai, shada da sakse hkam ai, garan kachyan ai, nawku hpung, uhpung uhpawng re ngu nna, nawku hpung ngu ai. Ndai shinggyim uhpung uhpawng kata kaw na laksan, uhpung uhpawng kaw na nawku hpung ngu nna pru wa. E, dai gaw hpa baw ta? Karai Kasang shalawt dat nna, ngwipyaw kabu gara uhpung uhpawng re ngu hpe e, sakse hkam ai nawku hpung rai ga ai. Dai ni anhte myit tsun ai hte maren, dai ni hpyi lam ni grai law ai. Langai hkrai akyu hpyi, ngai hpe e amu kaja jaw rit, nye a kasha hpe e hpaji chye ai, kunghpan ai, sara wun byin ai, engineer byin shangun rit, amyu myu hpyi ai. Anhte dinghku hpe galu kaba wa shangun rit. Dai ni anhte KBC ni a akyu hpyi ga baw, Jinghpaw Wunpawng mungdan awng dawm shanglawt ahkaw ahkang Karai Kasang kaw na lu la na matu, ndai hpe hpyi ai. Anhte hpyi rai sa, ndai hpyi lam gaw hpa baw? Mi yat Mawshe hku na Egutu mungdan kaw e hpyi ai. Nye amyu masha ni hpe dat dat mi, dai ni anhte hpyi nga, hpa baw na matu hpyi ai. Karai Kasang hpe daw jau lu na matu, nye amyu masha ni hpe dat dat mi, e, ndai re ai. Dai ni anhte akyu hpyi lam mahkra gaw, anhte hpyi ai awng dang ai marang e Karai Kasang a mying ningsang dan hkung nga u ga, ndai a matu akyu hpyi nga ga ai. Anhte langai arawng aya a matu, anhte dinghku langai a sali wunli galu kaba nna, anhte ni arawng lu na matu n re, dai ni anhte akyu hpyi lam gaw, anhte ni galu kaba wa nna, nye a kasha ni hpaji kunghpang wa nna, anhte ni galaw ai magam mung awng dang wa nna, anhte hku nna Karai Kasang a mying ningsang gaw dan hkung nga u ga. Hkrung nga ai Karai Kasang hpe kamsham ai ni gaw awng padang hpe e, chyeju hpe hkam la, ngwipyaw kabu gara hkam la ngu hpe e, sakse hkum tai nga u ga. Ndai a matu akyu hpyi ai ni rai ra nga ga ai. Re ai majaw, dai ni anhte akyu hpyi lam gaw, Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni awng dang ai, padang hpe hkam la lu u ga. Ndai padang a marang e, Karai Kasang lata la ai amyu re ai. Karai Kasang lata la ai amyu gaw makau grup yin mahkra kata kaw e, lapran kaw e, sakse hkum, hkrung nga ai sakse hkum tai nga ai. Hpa majaw, hkyik dik ai, galu kaba dik ai, hpara ni mahkra hpara, Karai Kasang hpe e kamsham ai amyu ni gaw lawt lu ai amyu ni re ai, ngu hpe sakse hkam na matu, dai ni akyu hpyi nga ga ai. Akyu hpyi lam amyu myu re kaw ai, hpyi lam mahkra, uti hte anhte a bandung gaw, Karai Kasang a sakse hkum ni tai lu hkra, Karai Kasang hpe e, mying ningsang hpe e, jahtan jahkung ai amyu tai lu hkra, dai ni anhte hpe shalawt dat mi, ndai akyu hpyi ra ai. Karai Kasang a mying ningsang hta e akyu hpyi nna, Karai Kasang a mying ningsang hpe e gaw gap ai, Karai Kasang a mying ningsang hpe jahtan jahkung ai mungdan ni, dinghku ni, amu magam bungli ni hte sasana magam amyu ni byin wa na matu akyu hpyi ga, Karai Kasang a mying ningsang hpe shagrau na matu rai nga ai. Re ai majaw, hpa baw ra a ta? Galati hpung masha ni gaw shagun ai laika daw kaba 5, kaji 1 kaw ai, kasa Pawlu tsun ai gaw, anhte shanglawt tai na matu, Hkristu gaw anhte hpe shalawt dat mi ai. Dai re ai majaw, agrin nga nna, dai mayam a kantang npu e bai hkum ahkang nga mi. Dai ni anhte akyu hpyi saga ai. Dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw n chye n chyang kaw nna, Karai Kasang hpe n kamsham kaw nna, kamsham ai de, yawng wa na matu, san seng ai, hpraw san ai, dingman ai magam amu hpe galaw na matu, Karai Kasang gaw anhte hpe lata la sai. Ning re re, amyu re sai re ai majaw, mi yat na n chye n chyang ai ahkying ten kaw na, Karai Kasang hpe n hkap la, n kamsham ai ahkying ten kaw na, maka kumla ni hpe gaw bai hkum lang sanu. Kasa Pawlu gaw ndai hpe n-gun jaw ta. Rai nga jang, dai ni anhte uhpung wang hpa baw galaw ra nga ga ta? Dai wa ai, ga shadawn langai hpe tsun ta. Dai ni anhte Myitkyina kaw e nawku htingnu langai gap na matu hpa baw ra ta? Tara shang ahkaw ahkang hpe e n mai jaw ai rai hpa majaw, mayun kumhpa jaw ra. Jaw ga anhte nawku hpung ni. Ndai wa baw ta ngu shaloi gaw, n san n seng ai, n ding n man ai, masu magaw ai, hkalem hkalau ai lam hpe e, hpa baw rai, n-gun jaw ya lam re ai. Karai Kasang hpe nawku na matu, nawku htingnu hpe e gap ra, n gap n mai. Tara shang asan ja, tara up de nga hte maren ahkang hpyi yang, ahkang n lu re ai majaw, htung tsan nga hte maren, htung ngu ga, Myen mung a htung nga hte maren, hpa baw rai, hpang hku na amu magam hpe galaw ra ai. Dai ni anhte nawku hpung ni galaw ra, ndai gaw ga shadawn re. Lam amyu myu kaw ai anhte ning hku galaw ra. Shani shagu na ahkying ten kaw ai, Karai Kasang a dingman ai lam hte e san seng ai dinghpring ai lam hpe sakse hkum na hkum ngau ni rai nga ga ai rai timung, anhte kaw ai makau grup yin a mabyin masa, htung masa a majaw, hkalem hkalau masu magaw n san n seng ai kumla ni hpe e, anhte gaw kalang lang hta ten hta e tsun dan ra na, tsun zawn rai mat ai ten ni law law nga ai. Dai ni anhte amyu ni ning hku hkam sha nga ra. Karai Kasang gaw dinghpring ai san seng ai wa re ngu hpe sakse hkam ai nawku hpung rai nga ninglen, n san n seng ai amu hpe galaw ra nga ai. Ndai gaw hpa baw a majaw, n san n seng ai, myit Chyum laika kaw tsun ai hte maren, Satan a hkalem hkalau ai lam kaw ai, bai hkan nang taw nga ra kumla ni re ai. Satan a maw mawn ai mayam a lam kaw ai, hkalem ai kumla kaw ai hkan nang ra nga kumla ni rai nga ga ai. Ning re ai kumla kaw ai bai n hkan nang lu hkra, anhte hpa baw rai ra nga ta? Lawt pru ai amyu ni rai ra ai. Lawt pru ai amyu ngu gaw hpa baw ta? Myit tsun ai hte maren, nawku hpung gaw san seng ai nawku hpung hku na sakse tai na matu, tara upde hte shinggyim masha ahkaw ahkang hte nga gring nga ra ai ahkaw ahkang hpe lu la ging ai amyu shinggyim uhpung uhpawng langai hku na, tara dingman ai uhpung uhpawng hku na ngang grin ra ai uhpung uhpawng anhte kaw lu ra ai. Ndai nga na matu hpa baw anhte galaw ra nga ta? Dai ni anhte akyu hpyi nga ga ai. Jinghpaw Wunpawng mungdan awm dam shanglawt ahkaw ahkang lu na matu, Karai Kasang kaw na lu la na matu anhte hpe shaman ya mi. Ndai gaw hpa baw ta? Ndai shinggyim uhpung uhpawng gaw, anhte Hkristan ni a uhpung uhpawng kata hte kaga shinggan ni a uhpung uhpawng kata gaw, Karai Kasang gaw san seng ai, dinghpring dingman ai wa re ai, ngu ai hpe e, kamsham ai hte sakse tai na makau grup yin kaw e, kasi tai ai uhpung uhpawng, dingman ai, dinghpring ai, Karai Kasang a mungdan gaw de ai mungdan uhpung uhpawng byin tai hkra, dai ni anhte gaw gaw gap la ra nga ga ai, shakut shakaja la ra nga ga ai. Hpa majaw, ndai hku na anhte n shakut shaja jang, myit na ga shadawn hte maren, anhte n kam galaw timung, makau grup yin a maw ai a marang e, makau grup yin a jahten sharun ai akyang lailai a marang e, anhte n kam timung galaw ra, galaw mat wa ra aten ni nga ma wa ai. Ndai lam ni gaw n kaja lam ni re ai. Re ai majaw, n kaja lam hpe e dang manga kau lu na matu gaw, Karai Kasang a mungga hte maren, ndai anhte uhpung uhpawng kaw e ngang grin ai, tara rap ra ai uhpung uhpawng hpe gaw de na matu, anhte kaw lit nga ai. Re ai majaw, Mawshe gaw tsun ai, nye a amyu masha ni hpe dat dat mu, hpa baw matu, Karai Kasang hpe nawku daw jau nna, Karai Kasang ra awng shawng ai uhpung uhpawng hpe gaw de na matu, nye a amyu ni hpe dat dat mi. Dai ni anhte a amyu ni hpe e dat dat na, anhte akyu hpyi lam mahkra gaw, Karai Kasang a mying ningsang hpe e shakawn na matu, shagrau na matu, rai nga ga ai. Karai Kasang a mying ningsang hpe shadawn, ndai, shakawn shagrau ai ngu hta e, ga shadawn lahkawng hku na mi e tsun dan mayu. Ga shadawn langai gaw ai, dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw lam amyu myu kaw na shalawt dat sai, ngu lam hpe e, ga shadawn langai hku na gaw, dai ni anhte hpe chyoi pra ai laban nhtoi ngu hpe Karai Kasang gaw san da yang, ndai laban nhtoi gaw hpa baw a matu ta? Laban nhtoi ngu gaw chyoi pra ai re ai majaw, shinggyim masha ni hkungga na matu, dai hku n re ai. Laban nhtoi ngu gaw Karai Kasang nan shi mung hkring nga ai re hte maren, shinggyim masha ni mung, tinang a pu ba ai lam, magam amu mahkra, shi Karai Kasang gaw grai chye ai. Hpa majaw, shinggyim masha gaw lawhpa ai myit rawng ai. Re ai majaw, shinggyim masha ni gaw kru ya tup magam amu galaw mu ga. Rai timung, laban shani ngu nhtoi gaw, shanhte yawng hkra gaw, amu ni mung hkring la nna, kabu gara let e, ban sa let e nga mu ga, nye a kasha ni ngwi ngwi pyaw pyaw hte nga mu ga. Ndai ngwi pyaw lam mahkra nambat langai ahkyak gaw hpa baw rai? Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu re ai. Re ai majaw, Karai Kasang gaw matsun da, laban nhtoi e, Karai Kasang hpe e, laban nhtoi hta Karai Kasang hpe e, nawku daw jau, mahkawn shakawn nga mu. Amu bungli mahkra kaw na hkring nna, ban sa nga mu. Karai Kasang gaw ndai magam amu hte masha myit hkyi lit li pu ba kata kaw na shalawt dat ai, ndai kumla hpe e, sanit ya tup ngu na gaw ai, kru ya tup galaw na lani mi hpe ban sa na, ahkaw ahkang hpe jaw da, ndai wa baw ta? Karai Kasang anhte yawng hkra hpe manu mana tsawra a marang e, anhte shinggyim masha rai ga ai re hte maren, hkumhkrang a myit masin pu ba lam mahkra hte shinggyim masha ni galaw ai magam amu mahkra kaw na hkring ban sa nna, Karai Kasang hpe chyeju shakawn let kabu gara ban sa na matu, Karai Kasang hpe shakawn na matu ndai hpe san da re ai. Re ai majaw, ning gaw e, ndai Pru Mat Wa laika 23 kaji 12 kaw tsun da nga. Kru ya nhtoi tup, nanhte amu galaw mu. Rai timung, laban sanit ya ngu na nhtoi hta gaw, nanhte ban sa nga mu. Nanhte ban sa a marang e, nanhte a dusat yam nga ni mung, hpa baw rai, amu n galaw nna hkring sa la lu na re ai. Nanhte a mayam num ni mung, manam ni, jinghku jingyu ni mung, hkring sa la lu na re ai. Anhte nta masha ni yawng hkra gaw ban sa ai, hkring sa ai, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai ninghtoi tai na matu, laban nhtoi ngu hpe san da ya ai. Dai ni na laban nhtoi. Madu Yesu Hkristu tsun ai, Marku laika daw kaba 2 kaji 27 kaw ai, laban nhtoi gaw masha a matu n re. Dai masha chyawm gaw laban nhtoi a matu re. Tsun mayu gaw, laban nhtoi nga a majaw shinggyim masha ni ban sa ai, dai hku n re. Masha ni Karai Kasang hpe chyeju shakawn nawku dingyawm na, akyu hpyi na, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nna ban sa na matu, laban nhtoi ngu hpe Karai Kasang gaw san da ya re ai. Hpa majaw, ga shaka dingsa kaw ai laban nhtoi ngu Karai Kasang san da ya re law, ngu nna she ndai tara masa hku nna laban shani hpa baw n mai galaw, hpa baw n mai galaw, laban shani e mahtang, shinggyim masha ni hpe, Karai Kasang a masha ni hpe gyit hkang da nna, ndai laban shani gaw shinggyim masha ni hpe sharu shatsang ai, mahkyi lit li jaw ai, shani nhtoi byin wa ai, dai hku n re ai. Kaja wa nga jang, Laban nhtoi ngu gaw hpa baw ta? Karai Kasang anhte hpe e pu ba ai lam kaw nna, mihti lili kaw nna shalawt dat ai, ban sa na ahkang jaw ai. Karai Kasang hpe e chyu sha manoi manat nna, chyeju shakawn nna, aten hpe e san da ya, shinggyim masha a ban sa nhtoi re ai. Dai ban sa nhtoi a hpa baw na matu, Karai Kasang a mying ningsang hpe e shakawn shagrau na matu re ai. Laban nhtoi chyoi pra ai majaw anhte hkring ai n re ai. Karai Kasang a mying ningsang hpe shakawn shagrau nna shachyoi shapra na matu, anhte Karai Kasang hpe shakawn na matu, laban nhtoi ngu hpe Karai Kasang gaw san da ya lam re ai. Karai Kasang a mying ningsang a matu, laban nhtoi hpe san da ya lam re ai. Lagawng ngu na ga shadawn tsun yu lam hta e, dai ni anhte ya hkring rai jang, anhte poi daw galaw na, Madu Yesu Hkristu a shana shat sha poi, Holy Communion ngu tsun ai. Ndai hpe Roman Catholic ni gaw dai ni na ten hta Mass nga lang ai. Moi gaw, ya anhte Jinghpaw hku tsun ai hte maren, Madu Yesu Hkristu a shat sha poi nga lang ai, The Lord's Supper nga lang ai. Dai hpang gaw Eucharist nga hpe lawm lawng lang ai. Dai hpang rai jang, ya anhte ni lawm lawng, anhte Protestant ni, anhte kaga Roman Catholic n re ai nawku hpung ni lawm lawng ai dai ni gaw hpa baw hpe lang a ta ngu gaw, Holy Communion nga hpe lang. Communion ngu gaw community kaw na, dai hpe e la da ra nga. Hpa baw hpe tsun mayu ta ngu shaloi gaw, ndai communion, ndai anhte a Madu Yesu Hkristu shana shat sha ai ngu kaw na, ndai gaw hpa baw sakse ta? Karai Kasang hte n ging n dan ai shinggyim masha ni hte gaw, Madu Yesu Hkristu a marang e gring dan hpraw san nna, matut mahkai ai langai sha tai sai, ngu ai sakse hpe madun dan ai, Madu Yesu Hkristu anhte a kawng malai tai nna si hkam ai lam hpe anhte gaw sakse hku nna hkam la, shana shat sha poi re ai. Karai Kasang hte anhte gaw langai sha tai sai, rau sha langai sha rai sai, uhpung hpawng langai sha rai sai. Re ai majaw, ndai Karai Kasang hte langai sha rai sai shinggyim uhpung hpawng hpa baw re ta? Masha, Yesu Hkristu kaw e langai sha kamsham ai uhpung hpawng gaw, langai sha rai nga ga ai, kahpu kanau ni rai nga ga ai, shada da sai daw sai chyen ni rai nga ga ai. Re ai majaw, anhte ge shawoi rai jang, muk tawng langai kaw na la nna, rau sha ahkyep let, ndai hpe rau jawm sha ai. Hpa majaw, anhte gaw sai daw sai chyen ni langai sha rai nga ga ai. Yesu Hkristu a hkumhkrang langai sha rai nga ga ai. Ndai langai sha re ai hkumhkrang ndai ni gaw hpa baw rai, shada da lapran e daw jau hkat nga ai. Ndai kumla hpe madun ai. Kahpu kanau ni shada da, dinghku langai sha shada da re ai majaw, anhte gaw shada da garan kachyan ai, daw jau ai. Re ai majaw, ning gaw ga shadawn gaw ai, kabu gara lam hta rai timung, anhte gaw rau sha sakse hkam ai, akyu hpyi ai, chyeju shakawn ai. Yak hkak ai, jam jau ai, machyi makaw ai lam hta rai timung, anhte gaw rau sha garan kachyan, ndai gaw hpa baw rai, Yesu Hkristu a hkumhkrang hta anhte gaw langai sha shalawt la ai amyu rai ga hte maren, Karai Kasang shalawt dat ai, Karai Kasang a chyeju hpe hkam la ai uhpung uhpawng langai sha rai nga ga ai. Ndai uhpung uhpawng langai sha re ni gaw makau grup yin hte pru sa nna, bai daw jau ai magam nmu hpe rau sha jawm galaw nga ga ai, ngu ai sakse hpe dai ni anhte hkam nna, Yesu Hkristu hpe, Karai Kasang hpe chyeju dum nna, shana shat sha ai, ngu ai kumla hpe anhte galaw nga ga ai. Ring nna, dai ni anhte TKBC ni galaw nga ai, shada da daw jau ai lam, Yesu Hkristu a chyeju hpe hkam la nna, anhte gaw hkumhkrang langai sha hta langai sha rai nga ga ai, ngu nna daw jau ai makau grup yin hpe rau sha kanawn mazum ai hkumhkrang langai sha hta rau rai nga ngu hpe sakse hku nna, anhte ga shadawn hku yu ga. TKBC ni a magam amu, ndai htaw law mare re. TKBC hpung masha ni hku nna, sasana galaw nga, ngai ya hte ndai, nawku, ndai press kaw ai, nawku ndai akyu hpyi ai laika buk kaw mu shaloi, htaw law mare a matu akyu hpyi ga nga majaw, ndai kasha kaw ngai du ga re majaw, dai hpe dum nna tsun dan mayu. Anhte sakse tai, anhte kahpu kanau ni, anhte sai daw sai chyen ni, ndai shara kaw re ai, ndai mare htaw hkran hku na, kyat ta htaw kaw ahpraw hpraw san ndai mare, shan na mare, dai kaw mare. Dai gaw mare rai sai. Let me chat taw sa mai. Ndai gaw anhte ni, ndai nawku hpung hku na me e, galaw nga sasana ginra rai nga, dai gaw sumla ni kanaw law hkra re ai wa she ya, hkra hku kamshut ta hkra hku ai byin taw sai gaw. Battery ra re. Rai sai. Rai jang gaw, ndai gaw nawku jawng rai nga. Htaw law, anhte ni karum na, gaw da, nawku htingnu, ndai gaw nawku ku nga ma ai. Ndai gaw, ndai shanhte masat shadaw re. Ndai gaw, shanhte na nawku bau rai nga. Bau ngu ndai gaw, laklai hpa baw ta, shawoi de anhte mun hkan mu ga hpa baw ta ngu shadaw gaw, moi na bawm hkyep ni hte, bawm ni hte galaw rai nga. Rai timung, ndai gaw nbungli pangga re ndai. Ndai sara langai gaw sha mu ga, laklai re ndai. Nbungli pangga hte, shanhte gaw, ndai gaw, htaw law buga na hpung masha ni, anhte hpung ni hte ndai gaw anhte tawng hkawn re. Ndai htaw rai lawu de gaw, ndai mai hka lu e, ndai hku, mai hka lu hkra maw, ndai hpung masha ni. Ndai gaw htaw law mare na, buga hpung na, kyu hpyi bum, kyu hpyi bum re, ndai, dai kyu hpyi bum kaw na. Ndai gaw htaw law buga ngu gaw e, mare lahkawng nga, ndai gaw Lakyin mare, Hpunglawk re, htaw law buga na Hpunglawk Lakyin mare nga, ndai rai sa, ndai hku na, ndai bum nhkrem kaw e, galaw da. Ndai gaw, dai kaw na, Lakyin mare kaw na, ma kaji ni. Ndai ni hpe anhte sharin ya nga ga, yaw anhte buga ni, anhte na sakse ni re ndai ni. Ndai gaw, htaw law de sa lam kaw e lahkawng nga. Langai gaw ndai, Hpimaw hku na, Galam Kangfang hku na, ndai Makaw tawng nga hku na me, ning Langse hku na, ndai Lakyin mare kaw pru wa, ndai hku na, ndai bum lapran hku na, taw hku na pru wa. Ndai hkan e, hkun lam gaw, sumra gaw yak ai, anhte yawng chye hte rai, mai hku nga kai yak ai. Ndai nlung lung nhkrem hku na hkawm ra, lam kachyi ya rau, di hkrat jang, gara de du, anhte nkau ni npu de du na shadu na ra, sumsing mungdan du, dai hkan e jang. Grai sung ai, dai hku re ai, dai hkan e lai lai sung, anhte gaw lam langai mi, mi na lam gaw htaw lahta hku, dai Solo myu ne hte e, Hkawng Lang Hpu myu ne lapran hku sa wa lam, ya ndai gaw, ndai hku hkawm na, ndai hku sa wa na, ndai hku htaw ra de, htaw hpang gaw, hpu ra gaw, bum san san e, dai gaw langai nga, dai gaw gaw, htaw ram ga ni wa sai, dai gaw rai sai, ndai gaw maru tangbau ni gade lawm kun n chye, ndai gaw na bum re, dai gaw rai tangbau ni mying lu hpang wa nga sha, ndai bum lapran hku na sa lai wa na, htaw lapran hku yu wa na, dai gaw Solo nga de du. Solo de du na matu, matsat ya lam hkawm ra. Mi yan na htaw ra Hpimaw maga hku hkawm timung, matsat ya lam hkawm ra. Ndai lapran gaw anhte KBC hpung masha langai mung n nga. Anhte hpung masha na mare langai ma n nga. AG ni nga ai, kaga Lahpa Cha ni, Law Hkristan hpung ni nga. Dai ni kaw e shang nna, dai ni hte manam nna, dai hte kanawn mazum nna, anhte gaw ndai mare de sa. Anhte Chyum Jawng camping ni du gaw, anhte hpung ni nambat langai rai sa dai du. Hpa majaw tang yang gaw, community majan a hpang gaw dai de e pru hkawm sa na matu, kai yak ma wa. Rai timung, Waimaw Chyum Jawng ni gaw du ma ai dai de. Anhte nawng nang Chyum Jawng ni gaw, anhte du pahtama usung rai sa, dai htaw law mare de. Kai tsan ai. Lam gaw e, tinang nang n-gun, tinang gun ra. Ndai gaw, mai hkra mahkrai. Ndai gaw e, ndai mahkrai hpe yu shaloi, anhte Hkristan hpung ni gaw, lam langai hku sha dingyang hkawm ra ngu hpe, hkrai sakse tai ya. Hpa majaw tang mahkrai galu jang hpa baw rai, ndai hku shamu le. Ndai hku n mai hkawm ai, ndai hku hkawm jang shamu na, ndai hku dagup wa mahkrai ndai. Dai majaw ndai num ni le catwalk hkawm ai hte nga hku, ndai hku hkawm ra, ndai hku hkawm ra. Dai majaw lam dai gaw kabye sha langai yak law da ya, tut dingyang. Dai majaw dai hku dingyang re shaloi gaw, nau n shamu nna mai rap ma wa. Dai hku, ndai Hkristan ni a sak hkrung lam rai sai, ndai mai hkra mahkrai, ndai gaw pang wa. Mi yan na lam mahkra gaw hpa baw ta ngu shaloi gaw, dai ni anhte sa sa galaw nga ginra re ai. Ya bai matut na galaw ra lam gaw hpa baw ta ngu shaloi gaw, dai ni anhte ndai ni gaw anhte amyu tsaw share shagan ni akyu hpyi nga ma ai. Ndai ni hpungtau ni ma n re, hpungtau sharin hpawng ma n lung ga, Chyum Jawng ma n lung ga, rai timung, anhte nawku woi ra ni law law nga. Re ai majaw matut nna ga saw mayu hpa baw ta? Ndai ni kaw e hpungtau sharin hpawng mung n mai lung, anhte ni hku na me e, hpung sara ni mung law law hpyen dap sara shagu hpung sara ni n lung nga. Re ai majaw, shanhte ni hpe Karai Kasang a mungga hte maren ndai hpyen dap hkan e mung, anhte du nga sara shagu shawng lam hkan mung, Karai Kasang a mungga hte maren matut nna me e sakse hkam nna, Karai Kasang a mungga hte maren share shagan ai, Karai Kasang a matu mung, anhte mungdan a matu mung, makau grang ai, makam masham hte hkrak re ai, share shagan ni law law pru wa na matu, hpa baw naw matut galaw ra nga ga ta, ngu shaloi, ndai ni hpe mung, anhte ni matut nna, makam masham hte atsawm rai nna chye woi hkra, hpyen dap kata nna, hpyen du, hpyen salang ni, hpyen ma ni hpe mung, woi awn chye ai, hpyen dap kata kaw na, English hku nga chaplain nga rai nga. Ndai lam hpe mung, anhte buga ni, ra sharawng ai lam rai gaw, sasana magam amu re ai majaw, dai hpe jawm galaw ga, dai nye na praw bu zaw rai sai. Myen na htaw law ga, anhte na sasana asi, shanhte anhte galaw nga, karum nga ginra. Ya ndai de mung, chaplaincy hte seng ai hpaji hte mung, matut nna buga ni myit hkrum yang gaw, yawng hkra, sharawng yang gaw, ndai hpe jawm galaw ga, ndai hpe, htawra kata kaw na, anhte na, manaw manang ni hte, hpung sara ni hte, hpyen du ni hte jahkrum nna, ndai chaplaincy hte seng ai, atsawm sha, shi na hpyen dap kata kaw na, makam masham woi awn ladat nga, hpa majaw hpyen dap kata kaw ngu yang, nawku hpung hkum ai, makam masham hkum ai. Re ai majaw, hkalup hpung style de hkai woi awn hkai yak ai, n mai. Ya lawm lawm gaw hkalup hpung sara ni rai nga, ndai ni. Re loi gaw, ning re lam ni hpe atsawm sha masing masa hte e, shi na hpyen dap kata na, tsi kan hte anhte makam masham lam hku na atsawm lu hkawm wa hkra, jawm shakut ga, praw bu zaw rai sai. Re majaw, dai ni anhte tsun yu lam gaw hpa baw ta, ngu shaloi, Karai Kasang a ga shaka hpe hkam la sai, Karai Kasang lata la nna anhte, Karai Kasang hte rau sha, htinglu htinglai nna rau sha, kanawn mazum nna nga sai anhte amyu masha ni gaw, mayat na anhte hti mat wa sai chyum daw hte maren, ndai Karai Kasang hkang da, Karai Kasang matsun da, Karai Kasang a chyum mungga, dai hpe htep lahti hkan ra ai. Dai hpe htep lahti hkan sa nna, galaw ai shaloi gaw, anhte sak hkrung ai shaloi gaw, ndai gaw ai, ndai lam gaw da, nanhte a hpaji byeng ya, ndai hpaji byeng ya tai na re ai, Karai Kasang a mungga gaw. Ndai hpaji byeng ya tai lam gaw hpa baw ta, kaga maigan myu ni a man hta e, ndai gaw grai rai nna, sakse tai ai, kumla ni rai wa na ra ai. Karai Kasang a mungga hpe hkan shatup nna, Karai Kasang a mungga hte hkawm sa ai amyu ni gaw hpa baw rai, dai Karai Kasang a mungga ngu nan gaw hpaji byeng ya rai nga ai. Dai hpaji byeng ya ngu gaw, masha maigan amyu ni law law a man kaw e, sakse tai nna, nanhte kasi tai na rai nga ai. Kasi tai ngu hpe, nang gaw ga shadawn langai hpe bai tsun yu gaw, ya anhte Hkristan hpung masha ni lawm lawm gaw, ndai hpe Brazil kaw nan rai ndai. Ndai Yesu Hkristu a sumla gaw ndai kaba dik re ngu na, law law tsun lai wa le i. Ndai yawng Hkristan ni galaw da rai nga, Yesu Hkristu a sumla rai nga. Rai timung, dai na grau hkyik ai, hpa baw ta, Karai Kasang a hpaji byeng ya, Karai Kasang a mungga hpe hkan shatup nna, hkawm sa yang, Karai Kasang a hpaji byeng ya gaw, kaga maigan amyu ni a man kaw dan hkung nga ngu hpe e, tsun dan nga. Ndai grau na ta ngu shaloi gaw, ndai gaw, Arab Emirate kaw na re, mungdan kaw na. Ndai na shawng maga e hpa baw nga ta ngu gaw, Iran mungdan nga. Ndai maga gaw, ndai Iraq ni, Saudi Arabia ni, Saudi Arabia gaw ndai maga nga, grup grup yin yin gaw mahkra Muslim mungdan, ndai ma Muslim mungdan kata gaw re. Rai timung, ndai gaw e, ndai Burj Al Arab nga, ndai hotel re. Re ai majaw tsun mayu hpa baw ta, Karai Kasang a hpung shingkang gaw, n mu mada hku nna me, dan hkung sakse tai nga ai. Ndai wudang sumla re. Ndai, kaji hku, ndai wa mahtang, Muslim mungdan ni a lapran kaw e, n myit mada ai sha, Karai Kasang gaw hkrung nga ai re ai, ngu kumla wa she. Ndai hpe ning gaw e, htaw gaw e ka ta, Tom Wright nga, England kaw na re, engineer, architecture re, shi hku na design soi na me e, ndai hpe galaw. Muslim mungdan ni a lapran kaw mung, ya ndai hpe hpa baw ta ngu shaloi gaw, Iran ni grai nna, ndai hpe adawt kau na yawng hpe bai gyi kau na matu shanhte gaw tsun ai rai nga. Rai timung, ndai kaw na, ni wa hpa baw tsun ai, ndai kaw ai gumhpraw grai raw, gumhpraw grai hka bang da sai da, hpat n ra ai. Ndai kaw lana mi dollar 1000 kaw na dollar 20,000 lapran du hkra jaw ra hotel gawk ni nga, ndai hotel gaw, ndai hotel re. Mungkan kaw e kaba dik ai wudang sumla gaw Muslim ni a lapran kaw e nga nga ai. Dai hpe tsun dan nga. Karai Kasang hpe manoi manat nna, Karai Kasang hpe kamsham nna me e, hkrung nga ai anhte Hkristan ni gaw, maigan ni a amyu ni a lapran kaw e, hpaji byeng ya, Karai Kasang a mungga hpe hkan nna, dai mungga gaw hpaji byeng ya tai nna, kaga maigan ni a amyu lapran kaw e, hkrung nga, hpaji byeng ya, sakse tai nga ai. Ndai Arab mungdan ni a lapran kaw e, mungkan kaw kaba dik ai wudang sumla ngu gaw, Myanmar, Brazil kaw na n re, ndai rai mat ai, ngu hpe e, sakse hkam ai lam re ai. Re ai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe kamsha sai ni, kamsham ai anhte hpung masha ni mahkra gaw, Karai Kasang a hkrung nga ai sakse ni tai na matu re ai. Sakse hkum tai na matu re. Ndai sakse hkum tai na ngu ga hpa da, Karai Kasang kaw nna grau htum ai chyeju hte anhte hpe e, n chye n chyang kaw nna, n kam n sham ai kaw nna, yubak mara galaw chye myit masin kaw nna, masha ni dip sha kaw nna, Satan a maw mawn ai hpyen majan kaw nna, anhte hpe shalawt dat mi. Hpa majaw, Karai Kasang a sakse tai nna, Karai Kasang hpe daw jau shakawn ai amyu ni rai ra nga ga ai. Anhte galaw ai lam, anhte sakse hkam ai lam mahkra gaw, Karai Kasang a sakse ni tai ra nga ga ai. Karai Kasang a sakse ni tai nna, Karai Kasang e, ndai, ya hte na Chyum laika sharin ai kaw na, Karai Kasang a sakse amyu ni tai na matu, dai ni ndai Chyum daw hpe e, matut na n-gun jaw mayu ai. Ya hte anhte Chyum laika sharin ma wa sai re ai majaw, dai hpe mung reflection galaw hte hpawn n-gun jaw mayu lam re ai. Nang gaw English hku ka da gaw ai, ndai lam sum hpe mu lu ai, ndai Chyum daw gaw ai. Langai gaw, ga sadi re ai, promise galaw da Karai Kasang, ga sadi re ai ndai. Lama na, if my people, dai hpe tsun ai. Lama na, nye a amyu masha ni, ndai gaw, ndai Chyum daw hpe nkau ni n ra ai majaw, lama na, dai hpe tsun da. Lama na, nye a amyu masha ni gaw shagrit shanem nna, shanhte a myit masin hpe shagrit shanem da nna, shanhte ni Karai Kasang kaw e myit masin hkumhkrang mahkra hte akyu hpyi ap nawng ai rai yang, shanhte ni nye a myi man hpe tam ai rai yang, Karai Kasang a myi man hpe tam ai ngu gaw, mai kaja amu hte shada da tsawra ai myit hte lanu lahku na daw jau hkat nga ai, Karai Kasang a mai kaja lam tam ai rai yang, Karai Kasang gaw Chyum laika kaw tsun da, ngai bawng dung yang, nang ngai hpe sa kawan nit dai, ngai hpun na palawng n lu yang, nang ngai hpe e hpun na palawng jaw nit dai, ngai hpang gara yang, nang ngai hpe lu na ntsin jaw nit dai. Karai Kasang a myi man hpe tam ai rai yang e, rai nna me, shanhte a n hkru n kaja ai lam mahkra kaw nna kayin wa lama wa rai yang gaw, hpa baw galaw na, kumhpa jaw na, ning gaw rawat. Ndai gaw action, anhte galaw ra lam re. Ndai gaw rawat, anhte hpe kumhpa jaw na, hpa baw kumhpa lu na, sumsing mungdan kaw nna anhte a hpyi lam mahkra hpe Karai Kasang gaw na ya na re ai. Hpa baw hpyi nga ga ai? Hpyi lam mahkra hpe na ya na re ai. Shanhte hpyi hte maren ngai shanhte hpe mara dat nna shaman ya na re ai. Dai sha n-ga hpa baw rai, shanhte a lamu ga hpe e ngai gawn lajang shamai sai bawng ring shangun na re ai. Dai gaw anhte hpe e shagrau ai, anhte a Karai Kasang hpe manoi manat ai a marang e, Karai Kasang anhte hpe shagrau ai kumhpa re ai. Re ai majaw dai ni, Karai Kasang gaw anhte hpyi jahtau ai lam mahkra, amyu a matu, dinghku a matu, nawku hpung a matu, langai hkrai shani shagu na asak hkrung lam a matu, anhte hpyi jahtau ai lam mahkra hpa baw a matu ta? Karai Kasang a mying ningsang hpe jadan jahkung nna, Karai Kasang a sakse hkum ni tai na matu, dai ni anhte akyu hpyi lam rai nga ga ai. Karai Kasang a mying ningsang shadan jahkung na matu, Karai Kasang gaw anhte mahkra hpe e matut nna jai lang nga u ga, sakse hkum ni tai lu na matu, Karai Kasang anhte hpe shagrin shadan la nna jai lang nga u ga, ngu nna nye a mungga hpe hpungdim ai, yawng hkra hpe e grai chyeju kaba sai law. Anhte hpe sak hkrung ai mungga htawn shalai ya ai, Sara Nhkum Zau Kun hpe grai chyeju kaba sai hku re. Nye a mara ni grai law sai, Madu a tsawra myit hpe n gawn n sawn, ngai sak hkrung lai sai. Shahpyin masha ngai nan rai sai, na tsawra myit hte ging mat sai, rai tim na, ngai hpe naw tsaw, labu abu la ai, sai nye Madu hkaw sai. Wudang ntsa sai hkaw let si hkam hkrum ai lam, nye a Madu nan she rai ya ga, Madu e, grai shut sai, nye a mara ni grai law sai, Madu a tsawra myit hpe n gawn n sawn ngai sak hkrung lai sai, shahpyit masha ngai nan rai sai, na tsawra myit hte n ging mat sai, rai tim nang ngai hpe naw tsaw, la a hpu la ai, sai nye Madu hkaw sai. Wudang ntsa sai hkaw let si hkam hkrum sai lam, nye a Madu nan she rai ya ga, Madu e, nye a shahpyit ai lam raw dat na rit, na a lam hta ngai hpe naw woi rit. Madu e, nye a shahpyit ai lam raw dat ya rit, na a lam hta ngai hpe naw woi rit. Grai chyeju kaba sai law.